Oqaaseqalaarusuppunga. Nå. Nå. Tassa siullermik uterpassutigaara taama kigusitsigisumik oqaaseqarfigisinnaalerakkit tassa ullumi sammisatsinnut pissutsinut misissuinerit taamatut qulequtalimmi. Pikialasorsuaq pillugu saqqummiisoqarpoq aamma, taavalu aamma nunani allani takusinnaavarput qanoq pingaaruteqartigisoq aammalu uagut Inuit Nunaanni uumasunik inuussuteqarluta pilersuisut pingaarutilittut inissisimasut imartap suliaq assigiinngitsut ingerlanneqareerput aamma uagut peqataaffigisimavarput. Ajuusaarnaraluartumilli immaqa suliat ilaatigut arriippallaamik ingerlapput aamma siusinnerusukkut saqqummiunneqartunik takusinnaavarput. Avatangiisinut sunnerneqarnerput ima kissartik sunniutai silaannaallu pissusaanik sunnerneqarnerput tunngavigalugu kingusinaartigata iliuuseqarsinnaaneq pingaarutilerujussuuvoq. Taamaammat maani aallartitanas apeqqutigerusukkiga tunngaviatigut ilalersorneqarsinnaanersoq ICC ataani suleqatigiissitami pilersitsisoqarsinnaanera, taama ittunik ilaatigut sulianik uninngaannalersunik kaammattueqataasussamik isummat kusanartut aammalu saqqummiussuunneqartut kusanartut piviusunngortinniarneqarneranut piffissaq sivisuallaarujussuaq atorneqarmat. Kingusinaartoqartinnagu iliuuseqartoqartariaqarami. Allannguutit sunniutai paasivagut qanoq sukkatigisumik sunniukkiartortut. Taamaammat maani peqataasunut assut kaammattuutigerusukkiga tunngaviatigut ilalerneqarsinnaanersoq ICC-p ataani immikkut suleqatigiissitami pilersitsisoqassasoq. Taamatut sulianik ilaatigut immaqa politikkikkut toortaasartussanik aammalu suliat ingerlaqqinnissaanik suliaqartussamik. Tassami allarpassuarnik suliassaqartoqareermat. Unali oqaatigilara imaanngimmat suliat naammaginnginnakkit kisiannili uku suliat ilaatigut suliarineqartut naammassineqareersimasut ICC-minngaanniit isummerfigineqartariaqartut arlaatungaatigut kivinneqartariaqarmata. Isumaqarpunga taanna periarfissaq ilaatigut atortariaqaripput maani uagut maani ICC-mi ataatsimoorussaaq tassaavoq Inuit Nunaanni Issittumik najugaqartugut. Taannalu nunat ataasiakkaat politikkikkut qanoq inissinnerput tunngavigalugu kinguarsarneqartassappat, isumaqarpunga taamatut ataatsimoornerput sunnerneqartassappat, uagut ataasiinnarmik qalipaateqarpugut tassalu Issittormiuuvugut, politikkikkut katitigaanermik sunnerneqartassappat piffissarujussuaq atorneqartassammat. Tamakkunannga millisaataasinnaasunut taasussatut takorloorsinnaagakku uanga assut apeqqutigerusukkiga maani aallartitat tunngaviatigut ilalersinnaaneraat taamatut innersuussuteqassagutta ICC-mi suleqatigiissitaliortoqassasoq. Qujanaq. I think it's an excellent suggestion, so I will ask. Taamaattumik aallartitat aperissavakka. Chukotkamiut ilissi tapersersorsinnaavisiuk taanna suleqatigiissitamik pilersitsisoqarnissaa? Angaapput, nappaapput, angerput, tapersiipput. Kalaallit Nunaat? Aap. Alaska? Angerpaat. Raise your hands again from Alaska. Alaskamiut assasi takulaarlakka. Tapersiinersusi. Tapersersorpisiuk? Aap, aamma Canada. Jimmy, oqalaarlanga. Tassa sammisami allami. Oqaasertaat Kalaallit Nunaanninngaanniit arlaannik allanngortinniarneqarpat. Tassa avammut nalunaarutissamik. Tassa siunnersuutigissavarput oqaasertaanni taanna avammut nalunaarutissamik ilanngunneqassasoq, tassalu taanna alloriarneq tulliussaaq. Tassa tapersersuineq Kalaallit Nunaanninngaanniit siunnersuutip tapersersorneqarnera avammut nalunaarummi ilanngunneqassaaq. Taamaassavat? Aap. Ajunngilaq. Massakkut tassa tulliuttoq kingulleq ullormanna Issitsumi aningaasarsiornerit nukittuut pilersinneqarnissaat taassuma oqalugiaatigissavaa Elizabeth Liz Carvalho, taanna Naanami, suleqatigiiffimmi Naanami siulittaasup tulleraa. Tassani suliarineqartarput Issittumut periarfissat, nunap inoqqaavisa sinniisuutitaqarnerat aammalu niuernikkut tunngaviit ingerlatsisut assigiinngitsut suliarisarpaat. Taannalu aamma arnaq ICC sinniisorivaa Alaskaminngaanniit. Aammalu aningaasarsiornermut siunnersuisoqatigiinni ilaasortaalluni Alaska sinnerlugu. Today they're taking you all to dinner. Ka nerinissamut tullinnguulluni ilungersunalaasooq. Siulersuisuunerit, aallartitat inuusuttut periarfissinneqarami maani manna oqalugiaatigissallugu nuannerluinnarpoq. Uanga Elizabeth Carvalhomik ateqarpunga. Tassa nuannaarutigalugu pisortatut, siulittaasup tulliatut sulivunga, pisortatut tulliatut sulivunga Naanami innakkaaviqatigiit suleqatigiiffianni. Oh, there we go. Sorry. The Arctic is not a vast, empty space devoid of Issittut tassaanngilaq soqanngilluitsorsuaq. Inuit avatangiisit isitta inuillu akornanni attaveqatigiinnerput uagut pingaartilluinnarparput. Uumaffitta uagullu akornanni, uummaffigut uagullu ataatsimoorpugut, uummaffipput ataatsimooqatigivarput, kultureqarfigivarput, imeqarfigivarput, allanillu tamanit peqarfigivarput. Naleqqussartariaqarpugut sila allanngornera naapertorlugu. Ilaanni naleqqussarnivut nitsinni sakkugut atorluarsimavugut. Ilaanni ukiorpassuit naleqqussartarsimavugut, massakkullu naleqqussartariaqalerpugut. Tamakkununnga ilaapput nunap immikkoortuani, nuna tamakkerlugu allanilu naalakkersuinik sakkussat. Taamatullu naleqqussarnitsinni utoqqartagut siulersuilluarsimammata qutsavissaqarfigeqaagut. Silarsuarmi allanngulersoq qisumi naleqqussarnitsinni ikiormatigut. Paasisariaqarparput aningaasarsiornivut silarsuarmi aningaasarsiorfiusumik aamma ilaammata. Taava una silarsuarmi niuernerup Issittumi niuerneq sunnertarpaa aammalu illuatungaanut. Taamaammat silarsuarmi niuernikkut pissutsit qiviartariaqarpagut periarfissat takulluarumallugit. ICC aallartinnerani ukiut 40 ingerlareersimapput. Sumiikkaluarutaluunniit qanoq tamatuma nukeqartiginera takusinnaavarput, tassami ataasiuvugut, oqaatigut assigiinngissutaalaaraluarput sumiorpaluutigut, ileqqutoqqagut, sumiiffigullu. Kisianni niuerfiit, imaluunniit ingerlatsivit, naalakkersuisut allallu suliaqarfiit tassaapput sakkussagut immitsinnut pilersulernissatsinnut sakkussagut. Inuit aningaasarsiornikkut imminnut napatinnerulernissaat kulturikkullu tassa imminnut napatinneruvoq. Tassa uagut immitsinnut aalajangersinnaavarput politikkikkut qanoq inissisimassanerluta, pisinnaatitaaffeqarpugut aalajangissalluta aningaasarsiornikkut aammalu inooqatigiinnikkut. Aammalu pisuussutitsinnut atorluanissamut aamma pisinnaatitaaffeqarpugut. Piujuaannartitsineq tunngavigalugu aningaasarsiornikkut ineriartornissaq avatangiisinut allanngoriartortunik pingaarutilerujussuarmik inissisimavoq. Tamakkua uuttortarluartariaqarpugut, oqimaalutartariaqarpariarpugut imminut napatissinnaasagutta. Aatsitassarsiornikkut, uuliasiornikkut, gassisiornikkut allatigullu Issittut soqutigineqaleraluttuinnarpoq. Massakkut imaq angallavigisanngeraluttuinnarmat soqutiginninneq alliartuinnassaaq. Isumallugutigut, pisuussutigut taamaalillutik navianartorsiorneqaratarsinnaanngussapput. Uagutsinnut naleqquttumik, kulturitsinnut naleqquttumik ineriartortoqassappat taava suliani peqataasariaqarpugut. Aningaasarsiornikkullu ineriartortitsinermi aamma peqataasariaqarluta. Suut uatsinnut pingaarnersut erseqqissumik oqaatigisariaqarparput aammalu aningaasaliisinnaasariaqarpugut, taavalu suleqateqarsinnaasariaqarluta Issittumi aningaasaliisinnaasunik. Pisariaqaraangat naleqqussartassaagut. Periarfissanillu takkuttoqaraangat aamma tigusassavagut. Periarfissanik nassaartorneq suleqatissarsiornerlu nunagisatsinni atortorissaarutinik kinguaattooqanitsinnut matussutaasinnaavoq. Atortorissaarutit tamakkua pitsanngorsartariaqarpugut, inuiaqatigiinni sullissinermi periarfissat pitsanngorsarumallugit. Soorlu assersuutigalugu illuliortiternermut atortut taakku pitsanngorsartariaqarput. Taavalu suleqatigiinnermi tamatuma siuttuusariaqarpugut, uagut siunissaq piumasarput angusinnaajumallugu. Naleqartitat pingaartitat tassaapput inuit Issittumi siunnersuisoqatigiit tapersersortarsimasaat, taakkulu najoqqutarisassarivagut suleqateqarnitsinni. Red Dot Mining aatsitassarsiorfik pilersissimavarput. Taanna siuttutta siulersorsimanngikkaluarpatigut, taanna pilersinnavianngikkaluarparput. Taavalu siuttutta utoqqartagut nunaqqatigullu tusaaniarluarlugit siulersuisimapput. Ilisimasariaqarparput taamatut navianarsinnaasumik aatsitassarsiorfimmik aallartitsissagutta iluaqutissartai kinguaariippassuarnik atasinnaasariaqarput. Taava katersuuppugut aalajangerlugulu suna kissaatiginerput. Tassa Red Dot Mining aatsitassarsiorfik taanna nammineq aalajangiisinut imminut naalakkersornissatsinnut atorparput, imminut oqartussaanerulernissamut. Taavalu suleqatissarsiortariaqarpugut eqqortunik. Taavalu aatsitassarsiorfik TAC suleqatigilerparput isumaqatiginiarfigalugulu. Tassani isumaqatigiinniartut tassaapput inuit sinniisuutitaat. Aatsitassarsiornermut aammalu neqissaqarniarnermut aningaasarsiornermullu aammalu suliffissaqartitsinermut ataatsimiititaliat pilersinneqarput. Aatsitassarsiornerup ilinniartitaanermut iluaqutaanissaa aamma qularnaarniarsarivarput. Taamaalilluta ilinniartitaanermut ataatsimiititaliaqalerpugut. Taavalu Red Dog Miningiminngaanniit aningaasaliissutit atuarfeqarnermut aammalu attaveqarnikkut atortorissaarutit pitsanngorsarnissaannut atorneqartussanngorput. Massakkut teknikkikkut suliaqarfik ilinniarfigineqartarpoq, sulinermut sungiusarfigineqartarpoq, aammalu inersimasunut suliffissatut periarfissaalluni. Aamma atuartut suliffeqalernissamut piareersarneqartarput, taavalu peqqissutsikkut aamma ikiuisoqartarpoq. Ullumikkut Red Dot Mining, tassa mine taanna silarsuarmut aamma sunniuteqalersimavoq, tassa nunarsuarmi zinkimik tunisassiortut annerit tallimaraat. Taavalu zinki taanna Europamut, Asiamut, Amerikamut avannarlermut ingerlanneqartarpoq. Taavalu aningaasarpassuit piginneqataasunut tassa naggueqatigiinnut agguaanneqartarput inatsit malillugit. Uani erseqqissarusutaavoq tassaavoq Red Dog Mining, mine taanna Issittumi periarfissanik pilersitsisimammat. Aammalu NANA Regionimi siulersuisut pisimanerat qiviarutsigu. Tassa oqallinnerit siulersuiffigisariaqarpugut peqataaginnarnata, kisianni suliffeqarfiit Alaskami, Canadami, Norgemi Issittumi aningaasarsiornikkut suleqatigiiffimmi pilersitsimapput, tassanilu uagut peqataanini. Utilizing their business connections to broaden priorities in each nation, as well as informal connections. Tassa niuernikkut periarfissat killeqarfiit pitarlugit suleqatigiissutigineqalerput. We Inuit must continue to Uagut inuit aamma taamaaliortariaqarpugut, paasisariaqarparput qanoq inissisimanersugut silarsuarmi aningaasarsiornermi. Aammalu silarsuarmi aningaasarsiornerup qanoq sunnertaraatigut. Suliffeqarfipput imminut napatinniarnitsinni sakkussaq ataasiinnaavoq. Aamma ilinniartitaanikkut periarfissanik pilersitsissaaq. Isumaqatiginniarnitsinni uagut kissaatigisagut pingaartitagut salliussapput. Periarfissat ataatsimoortariaqarpugut, periarfissat aningaasaliiffigisariaqarpagut, siuttuusariaqarpullu. ICC suliarisimasai qiviarukkit, aamma ilissi nunassinni suliarisimasai. Your leadership has set the stage for solidifying our rights. Pisinnaatitaaffitsinnik aalajangersaasimavoq ICC siunissatsinnut kinguaassatsinnut. Taamaalilluta sulissutigisimavagut inuussutissaqarneq aamma nunap inoqqaavisa pisinnaatitaaffiit pillugit naalagaaffiit peqatigiit aalajangersagaat piviusunngorsimapput. Kisianni tassa suliassaqaqaagut. Misissortariaqarparput suliffeqarfitta qanoq siuarsaanermi nukittunerusumik inissisimasinnaanerat. Suleqatigisariaqarpugut aamma issittorpiunngittut. Eqqarsaatigilluarniartigu suna kissaatigineripput. Nassaariniarniartigit suleqatissat paasiniarlugillu taakku aamma uatsitut pingaartitaqarnersut. Tassa kinaassutsigut Issittumut malillugit aningaasarsiorneq ingerlatissavarput. Imminut tunngasunut aalajangiisinnaaneq, imminut napatinnissaq taakku qitiussapput. Aningaasarsiornikkut siuttuusariaqarpugut. Qujanarujussuaq. Tassa nuannaarutigalugu oqarsinnaavunga inuusuttuugallarmat tassa siuttuunikuuvoq. Well, I am so sorry that we don't have much time to have a discussion. Saarpunga piffissaqannginnatta sukumiinerusumik oqallinnissatsinnut. Kisianni minutsit 20 periarfissiiniarpunga minutsit 20-ni oqaaseqalaarusuttut oqaaseqarsinnaatitaanissaanut. Tassa arfernup tungaanut ingerlasinnaavugut, arfineq-marlunut nereqatigiinneq aallartittussaammat, oqaaseqarusuttut naatsukullannguanik oqaaseqarsinnaapput. Hi, I'm Donna Bach. I'm Donna Bachiuvunga. For this delegation, and I Tassa aallartitanut ilaavunga. Our Arctic leaders for forcing, or not forcing, but for reminding us about Nuannaarutigivara tassa oqaluttuarisaanerput eqqartorneqarmat maani ingammik aamma aningaasarsiornikkut arlaatigut qanoq akuunerusariaqartugut sammineqarmat nuannaarutigeqaara. Major component in our rural economies, and I just want to thank you. Tassa qujassuteqarfigerusuppassi ilissi saqqummiussaqarsimasusi aamma Red Dog Mining tunngatillugu paasivarput qanoq sunniuteqarsimasoq. The Donlin Gold Project in our region. Ingammik nunaminertami tassani. Soorunalimi ajornaatsuusimanngikkaluarpoq, taamatut ullumikkut angusaqarsimanerput. I'm excited to sit here with the delegation to learn, because I know that looking 2 years ahead, this is gonna be something of relevance. Nalunngilara tassa siumut takorluuginiarsarisugut taava taamaattumik aamma pingaaruteqartutut isigivara Red Dog Mine qanoq iliorsimanera aamma sunniutit qanoq ittut pilersinneqarsimanersut maani saqqummiunneqarmata. Pissutigalugu aamma uagut namminneerluta paasinninnerput aningaasarsiornikkullu inissisimanerput nunarsuaq tamaat ataatsimut isigalugu uagut suatungaaniinnersugut paasilluartariaqaratsigu. Qujanaq. Qujanaq. Tassa nunatsinninngaanniit Thank you. Soorunami oqaaseqarpoq suliffissuup isaanit isigalugu aalisarnermut oqaaseqarpoq ataqqivara. Aammali biologip isaanit aalisartut sineriassuartut tungaanut oqaaseqarnerit ilaasut malugaakka. Tassa Royal Greenlandimi suliffissuup aalisartarnera kilisaassui atorlugit avataasiorneq qalersuarsorluni ingerlanneqartarpoq. Taannalu MSC-mik mærkiliilluni isumannaatsumik aalisarnertut uani saqqummiunneqarpoq. Taanna kusanaqaaq ajunngilaq, nuannaarutigissavarput. Kisiannili illuatungaani sineriassuarluni aalisartut tassaapput nunap inoqqaavi, nunap inuii, assaannarsorlutik aalisartut kilisaassuarsoratik qalersuarsoratillu. Taanna allaalluinnartuuvoq. Kisiannili tikkuarneqartumik uaniikkami tassa taakkuusut qaleraaleqassutsimut ulorianartorsiortitsisut. Taanna uanga paasiffissaqartinnginnakku Killormut immaqa taakku ulorianartorsiortitsinnginnerpaapput assaannarsoramimmi. Biologillu aamma eqqaaneqartoq uani uanga qaleralittassaqarfitsinni uanga peqataaffinni 9000 tonsinik pisassiiffilimmi ukiumut 365-inik ulluni ullut 14-iinnarnik takkuttarput. Taakkulu ullut 14-it uagut pisassaqarfitsinniinnerminni uannut inunnullu allanut akuliuttanngillat. Tassa pinngortitami allarluinnarmiittuupput Europamiullu eqqarsartariaasianik tunngaveqarlutik sulillutik. Taamaammat taanna utertilaarusuppara oqaatigerusullugulu uagut tassaavugut nammineq nukipput atorlugu nunap avannaani inuiaqatigiinni napatitsisut ataqqineqartariaqartullu aamma nuna inuigimmagit ulorianartorsiortitsinngilagut. Una pissutigalugu biologit misissuisarput qaleraleqarfiunngitsuni, qaleraleqarfiit tikissinnaanngilaat sikoqarmata angallatertik taakkununnga naleqqutinngimmat. Taamaattumik misissuisoqarnikuunngilaq piviusumik ulluni 14-ini Uummannap sulluaniittarneq, tassaavoq immarimmik aasakkut qaleraleqarfilunnerpaani misiliisarneq. Ataqqivara saqqummiisoq, Royal Greenlandip isaanit saqqummiimmik, uagullu isitsinni inuiattut nunaqavissutut aalisariaaserput taama annikitsigisoq ulorianartorsiutaasinnaanngimmat utertilaarusullugu. Maani oqaatigineqartoq uanga illuatungilinngikkukku, nunatsinnit aamma naggueqatitta nunaanni toqqaannartunik isiginnaartuninngaanniit uagut sineriassortugut assaannarsortugut nungusaasutut isigineqalersimasussaagatta utertitsilaarpunga. Tassa uagut tassaavugut uumap kattuffissuup nunap inuit illersorniagai, kisianni soorunalimi imatut isigineqassagutta uani ataatsimiittarfimmut oqariartuutini uagut tassaasugut ulorianartorsiortitsisut. Taanna oqaaseqartoq ataqqillugu kisianni illuanut saatikkusuppara oqarlunga ulorianartorsiortitsinngilagut, ilaqutariit inuttut napaniarluta aalisakkanik qalluivugut, nunap sinneranut aamma tamanna iluaqutaaqaaq. Taamaammat suliffeqarfissuaq saqqummiisoq suleqatiseriniarpara biologit ilissilu suliffissuaq saqqummiisusi peqatigiilluta ullormulluunniit ukiumulluunniit 140 atorlugit sumiiffitsinni misissueqqullugu. Suleqatigiikkutta taava immaqa pitsaanermik ataatsimeersuarnermik tullermik uani oqaaseqarsinnaanngussuugut, uagut tassaasugut aamma ulorianartorsiortitsinngikkaluarluta piujuaannartitsilluta aalisartugut. Qujanaq. Thank you, Apollo. Crawford? Thank you, Mr. Chairman. From a lessons learned approach, ilikkakkagut, misigisagut, misilittakkat naapertorlugit ilikkakkagut. How we can advance eqqarsaatigisariaqarparput qanoq pisinnaatitaaffitsinni qanoq atuisinnaanersugut. It's through ownership of the resources, I believe, pisuussutinik piginnittuunitsigut isumaqarpunga sunniuteqarnerusinnaasugut, aningaasarsiorluarnerusinnaasugut, periarfissagissaarnerusinnaasugut, kinguaassiuut pillugit. I believe it's time that we move to the next level. Tassa alloriarneq tulleq tigusimavarput. Piginnittuuneq allat tikisimavarput. Imaatigut nunap piginnittussaanermut isumaqatigiissut naapertorlugit imaluunniit aningaasaliinikkut. In any kind of resource development. Sunik pisuussutinik sunilluunniit atorluarluni eqqarsaatigalugu. Piginnittuuneq tassa qitiuvoq taanna. Brings control. Aqutsilersarpugut piginnittuugaangatta. And I believe as we Upperiuaralu uagut go back to our respective nunagisatsinnut uterutta taava organizations, suliniaqatigiiffitsinnut uterutta. We all have our own federal government. Taava naalakkersuisut isumaqatiginialissavagut. Periarfissaqalissavarput piffissap ingerlanerani. To really exercise that right. Pisinnaatitaaffitsinnik, pisuussutinik taakkununnga pisinnaatitaaffitsinnik atuinissatsinnut. Tassalu inuiattut taamaaliortariaqarpugut. Tassalu nammineq tunngasun-, imminutsinnik tunngasunut aalajangiisinnaaneq. Tassa pisuussutinik piginnittuunitsigut. Aningaasat aallaaviginut piginnittuunitsigut. Qujanarujussuaq. Robert, qujanaq. Nakummi Crawford, oqarumalluassiattaagani oqaravit. Robert, qujanaq. Oqaatigerusutakka, oqaatigigakkit. Tassa uagut nunami piginnittuupugut, tassalu taanna pissaaneqarfigivarput, oqartussaaffigivarput. Nuna najugarput, inuuffigisarput. Uagut avaqqutiginarluta tiguneqarsimavoq, taava niuerutigineqarpoq. Uffa inuuffigiusaaripput, najugariusaaripput, aamma nioqqutigineqartarput, aamma oqarputit illit eqqorluinnartumik. Tassa uagut piginnittuuvugut, tassaluniporlu nukipput, inuussuserput, tulluusimaanerput, imminut nammineq aalajangiisinnaassuserput. Tassalu pissaanerput taanna tigummiarsinnaavarput. Aningaasat kaaviiaartitat isigineq oqaluttuarineqarmat usoruppugut. Naatsorsuutigivara aningaasarpassuit kaaviiaartissinnaagaluarpugut kattussinnaagutta. Immaqa milliardæriusagaluarpugut. Aningaasallu taakku nunaqqatigiinni aamma utertinneqartassaaq. Aamma tassa taamatut eqqarsartaaseqarluta sulisariaqarpoq. Inuit ajornarneraasut tusaaginnartariaqarpagut. Tusareerpagut siusinnerusukkut. Siusinnerusukkut oqartussaassuseqanngikkallaratta. Oqarfigineqartarpugut taamani pigisagut timmisartortitseqatigiiffiit allallu pigilinngisaannassagut massakkut timmisartortitseqatigiiffeqarpugut marlunneq nammineq isaatitaqarfigisatsiginik isaatitaqarfitsinnik. Massakkut manna nunagisatsinnik aqutsisunngorsimavugut. Ajornarneraasut, aqutsisinnaannginnerasut tusaaginnarsimagaluarutsigit nikeriarsimassanngikkaluarpugut, nuna pigivarput, taanna isigisariaqarparput. Immitsinnut siuarsarumalluta nammineq aqutsisinnaalerumalluta ataatsimoorutta siunissami. Isumaqarpunga pitsaarujussuarmik inuiattut siunissaqassagaluartugut. Siunissaqassasugut ataatsimoorsinnaavugut. Ajunngilaq. Thank you, delegates, friends, families. Aallartitat, ikinngutit, ilaquttat, qujanaq. Piginnittuuneq tassa taanna eqqartortariaqarparput, taanna taperserusuppara. We have also lost so many of our intellectual property over the years. Aamma piginnittussaaffigut, anersaakka piginnittussaaffigut, aamma annaajortorsimavugut, annaajortorsimavugut. You take a look at, as an example, Assersuutigerujarutsigu Canadian Sports Stores. Canadami timersornikkut, timersuutinik tuniniaaviit. Just imagine how much money is being generated. Tassani aningaasat qanoq amerlatigisut kaaviiaartinneqartut tassa uagut pissarsinngilluinnarpugut. Taamaammat Uagut anersaakkat pigisatsinnik piginnittuususarput atorluartariaqarparput. Aamma nunarsuarmioqatigiit paasisariaqarpaat. Tassa pigisagut atussagunikkit taava eqqarsaatigisariaqarpaat kikkut piginnittuunersut. Taannalu aamma anersaakut suut ilutsinni pigisassat aamma taakkua eqqarsaatigineqarnissaat maanga saqqummiukkusuppara. Thank you, Mr. Chairman. Nasukova, Alaska delegation. Qujanaq. I really want to appreciate Liz Carvalho for bringing up the point of investment. Taanna aningaasaliissutissanik eqqartuinersoq qujamasunnarpoq oqaatigineqarmat. It was also brought up previously by Ray Green when she spoke about opening the Red Dog Mine. Tassa aamma Red Dog Minemit tunngatillugu aamma taanna eqqaaneqareerpoq, aningaasaliissutit kingorna qanoq iluaqutaasinnaasumik kinguneqartitsisinnaanerat takuarput. Board meetings, they were family meetings. And now we're at a place where our municipal government, tassa thanks to a new agreement with the Red Dog Mine, soorunalimi qujassutissaqqaarpugut taamatut pisoqarsimammat Red Dog Mine ammarneqarsimammat aamma kingorna isumaqatigiissusiornikkut aningaasaliissutit tassanngaanniit inuiaqatigiinnut iluaqutaasimasut takullugit. Potentially expand that to the circumpolar north. I would love to see us Tassa taamaattut suleqatigiinnerit imaluunniit aningaasarsiornermi kikkut qanoq pisussaaffimmi akisussaaffimmillu tigusinerit tapertaallutillu allat aamma assingusumik pilersitsisoqarnissaat takorusunnaqaaq. Issittumi. Taava alla atia paasinngilara. I've been to enough of these assemblies now. Qujanaq. That I think this is the same discussion that we've had, Oqallinneq taanna. Allaanngilaq uteqattaartuartoq. Soorlu kingullermik ataatsimeersuarnitsinni aamma eqqaaneqarpoq, eqqartorneqarlunilu. Taamani Richard saqqummiussaqarpoq. Supporting the development of the economic, the Inuit, the circumpolar Inuit economic body, whatever. Tassa qanorluunniit ateqartinneqassagaluarpat inuit nunaanni aningaasarsiornikkut suleqatigiiffissamik pilersitsisoqarnissaa taanna imaluunniit siunnersuisoqatigiinnik pilersitsisoqarnissaa isumalerujussuuvoq. But I think we're slowly starting to recognize and realize, I've used the example, tassa, you know, we have to get ahead of the game. We're developing a mineral Isumaqarpunga tassa tapersiisariaqartugut aamma piginnaatitsissummik tunisisariaqarpugut. Pissutigalugu piareersimaffigisassat ukiuni aggersuni imaannaanngillat. Taamaattumik immikkut aningaasarsiorneq qitiutillugu qanoq piorsaasoqarsinnaanera aamma siuarsaasoqarsinnaanera pingaaruteqaqaaq. Of the circumpolar Arctic, give or take, you know, we as a people, Tassa. I always go back to that, we are a nation. Tassa eqqaamassavarput inuiaavugut nunaqartut. Or are we going to finally start to Qanoq iliuuseqartariaqarpugut, eqqartuinnarsinnaanngilagut makkua ukiumi ukiumut. It's open to other parties. Jimmy just pointed out those of us Soorlu taamatut siunnersuisoqatigiinni aningaasarsiorneq qitiutillugu siunnersuisoqatigiivit pilersitsinissaq isumalerujussuuvoq. Tassa sorpassuit periarfissat, taama siunissami periarfissaasinnaasunnik nassataqartussaammat taamatut pilersitsigaluarutta. In the Arctic, who's providing us with our energy supply? Assersuutigalugu kikkunukua nipissiutinik pilersuisuusut nunaqartunut aammalu Mostly southern countries. inoqarfinnut tamanut. Sorpassuupput apeqqutigineqarsinnaasut, aningaasanik imaluunniit nerisassanik pilersuinerit kikkut isumagivaat, sanaartugassat, illuliassat, suliffissuarnik pilersitsiortornerit sanaartugassat allat annertuut sooq mittarfiliornissat, kikkulukua tamakkua aningaasaliiffigisartagaat, kikkulukua kissaatigissaat, kikkut piviusunngortippaat. Taamaattorli aamma soorunalimi qanorpiaq aningaasaleeqataasinnaanersugut. Tulliullugu taanna eqqartugassanut ilaatittariaqarparput immitsinnut iluaqutaajumalluta. Soorunalimi Kalaallit Nunaat immikkut isigisarpara. Pissutigalugu allatut siuarsimanerusutut isigigakkit kalaallit assersuutigalugu alinniartitaanermut tunngatillugu pitsassuarmik inissisimapput kalaallit, ilinniusiorput, inerisaaviuteqarput, kalaallisut oqaatsit namminneq atukkagut, namminneq ilerteqqussagut atorlugit ilinniartitsineq, ilinniartitaanerit atuartitaanerit ingerlanneqarput. Taava arlaatigut alloriaqqittariaqarpugut, taamatut iliunngikkutta alloriaqqinnissaq siunnerfiginngikkutsigu taava ukiut sisamat qaangiuppata aamma tassa ukua uteqattaassavagut. Eqqaamassavarput aamma MPA-mut tunngatillugu inuit sunneruminartorujussuusartut. Ourselves or Greenland, you know, have more influence in regards to what our rights are. Tamatumi soorlu aamma Alaskami Kalaallit Nunaannisulli sunniuteqarusussuseq taama angitigaaq. Kisianni tassa suli tassunga killissimanngilagut maani. Assersuutigalugu qaleralinniarneq eqqartorneqarpoq taaneqarlunilu. Tassunga tunngatillugu apeqqutaaginnarpoq qanorpiaq aningaasarsiorneq patajaattoq pilersinneqarsinnaanersoq, qalerallit kisimik tassani pineqanngillat kisianni aalisarnerup siunissami qaqugumulluunniit ingerlanneqarsinnaasunngorlugu, qanorpiaq aqunneqarsinnaanersut tamakkua, isumaqarpunga paasissutissat avitseqatigiittarnerit isummersueqatigiittarnerit pingaarutilerujussuusut. Qujanarsuaq. When we had the economic summit in Anchorage about a year ago, a little over a year ago now. Tassa ukiut arlallit matuma siorna aningaasat pillugu aamma isumasioqatigiittoqarpoq. Ataatsimeersuartoqarpoq. As we all know, became the Inuvialuit Regional Corporation after they settled with the Canadian government. When Sam Radi was the president. And there was in there a resolution about economic cooperation. Tassa qangaanerusoq 1977-imi aamma oqariartuutigineqartunut ilaavoq aningaasarsiornerup tungaatigut suleqatigiittoqartariaqartoq inuit nunaanni. Tassa qangarsuarli oqaatigineqareerpoq makkua kissaatit. Soorlu Duane oqartoq, qaa alloriarniarta tuaviornerulluta piviusunngortitsisinnaasariaqarpugut. Taava matunnginnitsinni ullumi naammassinnginnitsinni oqaatigerusuppara una ICC tassaavoq kusanarnerusumik, sukumiinerusumik ilaasortaminnut attaveqartariaqartoq aamma oqaloqatigiissutigineqartut sukumiinerusut ingerlanneqartariaqartut. Taava eqqaamassavarput tassa piginnaatsinneqarput Kalaallit Nunaanniittut ICC-qarfiit Alaskamiittut, Canadamiittut, Sukokkamiittullu, sulisoqarpoq, nukissaqarpugut allaffeqarfitsinni. Kisianni tassa massakkut ilaa sammisartakkagut aamma assigiinngitsut soqutigisagut ima annertutigipput allaat kisimiilluta kivissinnaannginnatsigit aamma aningaasaliissutissat pissaaleqivugut. Taamaattumik ICC immikkut ilisimatuut, ilisimatoorsuartut inississinnaanngilarput, tassa ICC akornatsinniippoq. Taavalu ilissi tassa naalakkersuisuutitaqarpusi nunassinni. Taamaattumik kajumissaarutigiinnassavara naalakkersuisussinnut oqariartuuteqassasusi akueqqullugit ICC siunnerfigisaannut peqataaqqullusi taperseeqqullugit.